Okay, serita kita breakfast dalam kereta. Hi, my name is Mia. I I'm 4 years old today. No, 4, 5. 5 years old. Okay, ready dah up? Okay. Ah. Wow, yeah, that's so good. Hmm. So good. Is it delicious? Yep. Hmm. We get my mommy my channel. Serta kita bisi menu baru iya nya menu pansuh ikan keli. Hmm. Jadi diatu kitai udah parking ba mua Iman. Kitai parking meli utai dulu. Kena breakfast uhh mayuh nama ti bisi tadi anu mah. Penyaram. Penyaram tu. Udah nya? Uhh donat. Donat. Udah nya lingeng. Nama tu? Apa lingeng tu? Oh lingeng tu. Udah nya? Udah nya bubur. Bubur. Bubur meda tempat nyape umang dulu. Oh mayuh mayuh ati empai ne umang pagi-pagi tu kena breakfast. Empa aku ku iya. Tubuh dua iko aja breakfast enda anchi-anchi mayuh bah meda. Awak ke ku kering agi ngiga keli lagi deh. And then and then rabbit and a toy. Hmm. Hmm. Breakfast aku nya ku ya. Ya aku makan. Red button. Ari nya aku ngaga pansuh rusa. Enda meng pedih ati laban enda makai rusa. Nganti keli baru iya ka ku aya aku pasal tu. Aku deka ngiga uhh meli keli udah nya tadi meli buluh udah nya meli nama bungai bungai simpur uhh nyadi nya ti ka dibeli tu. Seraya tinggal ditu. Okey Nia. Say bye bye. Bye. Keep on watching. Bye. Okey, dia tu aku keluar dulu beli barang. Tu magai Iman maya PKP tu. Ayuh. Kedai tutup. Hmm. Ok ditu kitai udah datai ba endur kitai meli ikan. Ditu macam-macam ikan ulih dipeda kitai lalu bisi mega ikan ke digiga kitai iya nya ikan keli. uhh Kitai bisi ikan keli idup ikan keli Thailand sekilo 14 ringgit. uhh Nyadi semua ikan keli ditu agi idup magang-magang. Nyadi aku meda rega ikan maya PKP tu bisi murah mimit. Selalu iya rega ikan uhh keli enti iya enda PKP uhh bisi 18 19 ringgit mung kinya. Aku enda nemu nama kebuah iya murah maya tu. Engka nya kurang orang ke pasar kini. uhh Nyadi diatu kitai uhh agi milih ikan ti deka di beli kitai uhh aku madah deka meli dua kilo dua kilo ikan keli uhh laban kitai ka mansuh ikan tu lagi uhh bisi mega ikan patin dia agi idup magang magang uhh ikan pirek mayuh ikan selutan uhh bisi rejo ikan selutan 16 ringgit uhh ikan tilapia. Okey boleh boleh. Berapa harga? Berapa? Okey okey. Jadi diatu kitai udah meli ikan keli uhh dua kilo lebih da beli aku iya nya 33 60 sen. Cara munuh iya dipalu ngena kayu simpan dalam plastik. Lalu dibuntas iya buai perut buai anseng iya. uhh Tu meh chara kitai ngintu ikan keli. Awak kitai tetarik datai dirumah semina muai kinjur aja anak kiruh laban ka menuh ikan keli tu umbas iya uhh malu iya nenchang iya menuh iya. Akan enda sampai ati ke meda ikan keli nya au kasih meda iya. Ikan takut munuh kasih meda ikan keli kasih meda jelu dibunuh uhh manah kitai tu tadi ngasuh sida iya ke bejual nya empu munuh ikan keli. uhh Sida iya ne sigi bisi servis nya uhh nyuka dini dini endur peda ku bisi servis baka tu. Nyadi tu servis ke manah kena sida iya narit orang uhh datai meli ikan sida iya. Enti bisi servis baka tu uhh kitai enda ibuh kiruh uhh nya nguntung ke sida iya ga laban sida iya uhh nama nya tadi bisi servis baka tu orang berebut ngiga sida iya uhh ngasuh sida iya netak uhh muai perut netak ikan keli nya. Semua ke dibeli kitai oh untung chara tu. Kitai datai derumah uhh semina nunu aja. Uhh tu gambar ikan patin ke agi idup nya agi idup magang simpan sida dia. uhh Fresh tu. uhh Udah sida iya muai perut ikan keli tu tadi lalu di tetak sida iya baka nya uhh Di semina nganti jampat sida tu ngereja pengawa anang irau au jampat sida iya ngereja pengawa tu. Nyadi servis tu nah sidi chukup manah peda aku uhh. Satu kilo. 14 ringgit satu kilo ah. Tu meh gaya tamu di Imat Senadin. Imat uhh nama tu Tudan Tudan Imat. uhh Peda aku nan tu mayuh iga orang bejual ketegal PKP tu bisi ga lawa mimit-mimit tau. Nyadi kitai ke bejual tu sida ke bejual tu ke meda nyu bejaga-jaga nangi sida iya ketegal covid tu. Taja mungkin nya bisi ke sida tu tadi nan sigi agi terus bejual ba endur nya uhh diatu kitai datai ba endur meli uhh kitai. Tiga ringgit siti nah. Nama penama tu? Nama penama tu? Bungai kecala. Bungai kecala. Melayu madah bungai kantan. Bungai kantan. Iban nyebut bungai kecala. Iban nyebut bungai kecala. 3 ringgit nah. Au tiga. Okey. Amat benar mami dek breakfast nah. Nah, baru temu habis nyampe umai aku tak. Iya. Apa tu nyom yang lagi enggak? Betul, nemu lah, betul bilang ya. I just saw you guys. I don't want to use sharky dog. Are you good, sister? Eh, cangkuak dek. Ya nama? Cangkuak. Tui, lawak aku cangkuaknya. Kini ada dah. Oh, okey okey aku pakai ken. Mami, Campur tu. Okey, aji. Tu beli mayuh garam. Beri ai mimit. Okey, beri ai mimit dak. So baru kita nyimpan ya. Chara nuang pansuh keli. Kumpul makai sepingai, dua pingai dah kali nah. Okey, ditu kitai makai lauk Pansuh. Pansuh nama tu? Pansuh ikan kelik. Kelik Thailand. Hmm. Kelik Thailand. Pansuh ikan kelik tu uh, dicampur kitai enggau bungai kecala. Bungai kecala. Kecala. Upak kecala. Upak kecala. Bicing enggau garam aja. Udah nya lalu dilulun kitai. Hmm. Nyamai tu. Laban tu resia pansuh apai umang dia padah ka aku ngagai inu umang. Nya malu. uh, jadi kelimpah hari pansuh tu kita bisi lauk daun sabung uh, fighting leaf. fighting leaf. Daun sabung. Fighting. Hmm, kita makan dulu, okey. Lap nyamai tu. Hmm. Berapa harga sekilo? Pak kilo tadi? 14 eh? Hmm. 14 ke 16? 14 ringgit sekilo. Okey. Hmm. Okey, Naya. Terima kasih. Kita akan nguji, tau nguji. Cukup nyamai menu tu. Cara manduk ya. Okey, bye bye.